Dolsong, PUBG ni beparo to norok sai mano. Ang tini norokno PUBG ni unknown fact sawano. Hello dolsong, ang naidi ano Kokborok Fact Channel. Mo game ni full bumung Players Unknown Battleground tei mo bumungno borok onek chongwi no narakkha, tamoni hinkhe o game o siniya players rok masa masa no bwtharlaina bagwi moni battleground ba choba nangna bagwi hao ongkhorlaio. Tabukni jora joto game no kunu jaga ba kunu movie no nugwi inspire wngwi no swnamjago tei mo game no bo Japanese movie no inspire wngwi swnamjakha tei a movie ni bumung wngkha The Battle Royale. A movie o bo kaisa island o koyekjon student no chamung tei yago silai rok riwi yakarwi rijago tei a student rok masa masa bwtharlaio tei paithago khe aroni bisingo masa student no banchio. Tei dolsong, jodi norok mo game no thwngkhe norok sai mano je oro blue zone ni feature tongo tei aboni bisingo tongna nango. Aboni bagwi no joto player no masa bai masa gana o sokpaio. Jephuru mo game no swnamjagwi tongo, aphuru mo blue zone no borok square se tonimani, but moni coding o onek problem ni bagwi borok mo blue zone no circle no swnamwi rijak kha. Ang norokno sawi riwano, blue zone ni idea Soviet san ni sena ni se nahajago. Soviet san ni sena bai island o hapna nainai borok rokno kharina bagwi current ni tar bai bojak kotor kotor machine bai hao bowi swngjak tongmani. Blue zone ni a current tar no je twrwk twrwk khe map o chikonwi thango. Puila o game o underground tunnel hai kunu jaga kwrwi, but launch wngmani koyek din pore no abono map o add khlai rijak kha. Tunnel ni idea kwcham game ni nahajak kha, tamoni hinkhe aboni bagwi game o teibo interest wngwi thango. Jephuru norok mo game no paio, aphuru winner winner chicken dinner hinwi message show wngo, but mo kaisa game ya je amtwi message show wngnai. Aboni bade bo alka game o bo tongo je amtwi same message show wngnai. Ang norokno sawi riwano, mo message bidesho agini simino use khlaijagwi phaio. Jephuru borok rang bai thwngjaknai game no thwngwi painai, aphuru borok a rang bai chicken dinner khlaio. Mo game no swnamnai Brendan Greene bini kwcham game o bo mo SMS no use khlaijak. Mo game o kam khlainai team borok din din barwi tongo. Puila o game o swnamnai team o only 30 jon borok se tongmani, but tabuk khe mo game ni bagwi 150 ni selai bo kwbang borok oro kam khlai tongo. Dolsong, kaisa question norokni bwkhao phaina, PUBG game bahai khe rang income khlai hinwi. Mobile ni kogo khe mo game mobile version o khe free, but PC tei Xbox ni bagwi khe norok mo game ni bagwi rang bai paina nangnai. Norok mo game no thwngkhe notice khlaina, kubuni game hai o game o kunu ads phaiya. Mo game ni rang ajimung game ni units phalwi, means game ni bisingo Royal Pass phalwi, player ni kanmung chunmung phalwi wngo. Mo game ni current income ni bare o tabuk jora kunu information ongkhorya kho, but February ni 2018 o mo game ni 1 month ni income $103 billion tongmani, mane mo game 1 month o 721 crore Indian rupees income khlaikha. Jephuru norok mo game no thwngo, norok player no jesa phano kandiwi mano, jemon ri, cap, jesa phano. Ang norokno sawi riwano, o game o no emon kaisa manwi tongo je norok abono pre-order khlainai borok rok simi mano. Ang norokno sawi riwano, aboni bumung virtual bandana. Abo kaisa ri je abono norok player ni bukhugo khawi mano. A ri ni bagwi baksa baksa borok rok $1000 jora rang khibikha. Tabuk jora joto game swnamjak kha eba swnamjagwi tongo, aborok jotono borokni popularity bari rina bagwi ads ni help nahao. But PUBG game ni team borokni popularity bari rina bagwi tabuk jora kaisa phano ads ni help nahaya kho. Means norok tabuk jora mo game ni kunu ads nukya khuna. PUBG team ni borok rok khoksa phano ads o rang khibiya kho. Norok sai mano je kisa din ni bisingo no mo game onek popularity wngwi thangkha tei mo game onek record swbaikha tei swramkha. Jephuru PUBG puila launch wngkha, aphuru 2 million units phaljakkha. Launch ni 3 day ni bisingo no mo game $11 million, Indian rupees o convert khaikhe 70 crore ni bisi rang income khlaikha mo game. Ang norokno sawi riwano, Android ni top grossing game o PUBG puila tei mo game kaisa no amtwi je jotoni selai online o phaiwi thwngjago. Mo game ni bisingo 1.34 billion borok eklogi phaiwi thwngnaimani record tongo. Mo game no daily 10 million ni selai kwbang borok thwnglaio. Tei launch wngmani 4 month ni pore no mo game 100 million player ni number par khwlaikha. Mo wngkha PUBG ni koyekta unknown fact. Video chajak khe norok like, share khlai di tei amtwi hai teibo content naina bagwi Naidi Ano Kokborok Fact channel no subscribe khlai di.